Anois, I rinne seachtainna bhreithníomar ar heislú, agus chonicimar go dé slíonn Triantáin. In óbh féicimid ar Triantáin, ach déanamid níos mó stadéir I Triantáin éagsúla atá ann. Tá Triantáin chomhshleasach againn, Triantáin dronilach againn, agus Triantáin chomhchosach. Anois, féicimid go mion ar an Triantáin. An Triantáin chomhshleasach. Tá trí slís ag an Triantáin seo, agus tá gach ceann mar an ggéine. Tógamid rialóir agus déanamid tós ar sin. Trúcha, is a trúcha. Daoiníonn sé sin gur Triantáin chomhshleasach atá I gceist. Ag bog ar roigh go Triantáin dronilach. Anois, sa Triantáin dronilach tá dronileann ann, agus ní mór don Triantáin dronileann a bheith istigh ann chun é sin I dhéanamh. Tá séifte gom le taispáintíomh conas dronileanna aimsiú. Gear amach Cruth an el agus cur isteach é. Má híonn sí isteach is Triantáin dronilach atá ann. Ag féchann ar an Triantáin déarnach anois, féic mé an ireann an el don Triantáin seo. Ní ireann, agus ní ireann. Ciallaíonn sé sin nach Triantáin dronilach atá I gceist an seo, ach gur Triantáin dronilach atá I gceist an seo. An Triantáin déarnach a éicimid ar ná Triantáin chomhchosach. Có mar an ggéine, chosach, cos. Gá chos mar an ggéine, agus déadfá smaoineamh ar mar sin. Tá gá slís mar an ggéine, agus tá slís amháin níos lú. Tógamid an rialóir, agus féicimid, agus dainómid sin. Trúcha, táid mar an ggéine sin an rud is táchtaí, agus dar nóig ha sé seo níos lú ná trúcha, thart ar 90. Anois, táimid chun boga ar roigh, agus táimid chun léirúdaíomh cad is trapézium ann. Cad is trapézium ann. Trapézium is sé cearr leasán le rá thaobh atá chomhshrómhar. Seo an cuid simúl. Má ghearrann tusa Triantáin ar bith, má bhaineann tú uileann amháin atá chomhshrómhar, tuigh sé amach mar trapézium. Féach an seo? Trapézium. Déanam mé ceann eile an seo, é a uile nó é a gearra, agus ní mór dó bheith díreach. Sé díreach agam an seo. Trapézium eile. Agus an ceann déarnach, an Triantáin chomhchosach, nuair a uilim, go díreach é, tá trapézium eile déanta agam. Mar sin iad líon na Triantáin agus conas a aistríonn tú ina trapézium iad. Den sa bhaile é,